Pani ma moich wnuków i zaufanie do dzieci. Donalda Trumpa? Nie ma. Do Donalda to mam. Do Donalda Trumpa. Tak. A jak on mówi o tym, że ufa Putinowi, nie dziwi to pani trochę? Nie słyszałam, kiedy tak mówił. No mówił. O, nie I że słyszałam. wierzy w to, że Rosja ma dobre intencje, jeżeli chodzi o pokój. Nie słyszałam tego. Nie słyszałam tego. Okay. Nie słyszała pani nic Nie. o tym, co mówi Donald Trump na temat Rosji? Nie słyszałam tego, Żadnych. że nie słyszałam, ale nie słyszałam akurat tego. No bo jakoś że- mówi same dobre rzeczy, a nic złego. Ale jak pan chce zakończyć tą wojnę, obrażając Putina? No chodzi o to, żeby No, zakończyć. nie, to lepiej obrażać Ukrainę. Kto kogo obraził? Według pana ten cyrk, jaki Zeleński odstawił, to co to jest? Nie, pan uważa, że to nie był cyrk? A mówienie o prezydencie czy kraju, w pan- którym codziennie czy giną pan- ludzie, że jest czy jakimś pan- dyktatorem? A nie jest? Zełeński? A nie jest? Ale a dlaczego pani tak uważa? Że jest prezydentem demokratycznie A wybranym. u nas nie ma dyktatora Tuska? No, Nie ma jeżeli mnie Donalda pamięć nie myli, Tuska, to nie w ma? 2023 roku były wybory. Tak? A co teraz jest zrobione? Wracamy do tych samych rozmów, o których mówiliśmy kilka dni temu. Prokuratura